A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Some a wi, yuh know, when wi go a church pan Saturday or Sunday morning, wi a sing nuff nice song to God bout how much wi love him and wi a go serve him and all dem nice sitten deh. But mek wi talk di truth weh God love. How wi treat wi one another? Wi treat wi one another like seh wi love wi one another? Mek wi think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, click di subscribe button too and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, wi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 4, verse 17 to chapter 5, verse 2. So, listen now. Mi a God servant, so mi have di right fi tell unu weh unu fi do. Unu nuh fi live no more like di people dem weh nuh know God. Weh dem people dem mind tell dem fi do nuh mek no sense. Dem cyaan understand nothing. And dem nuh have no lot and part inna di new life weh God gi, cause dem nuh know bout God. And dem nuh know nothing bout God, cause dem turn dem mind gainst him. Dem nuh care bout weh right or wrong no more, cause dem nuh have no shame. Dem ever want fi do di sitten dem weh dem body want. All sort a nasty and wicked sitten. Dem just cyaan satisfy. Di more dem do wrong, a di more wrong dem want fi do. But unu know seh di way dem a live nuh line up wid weh wi teach unu bout Jesus Christ. Mi sure seh weh unu hear bout him and weh unu learn bout him a di true message bout him. Unu learn seh unu fi done weh wid di old life weh unu used to live and all a di wukless sitten dem unu used to do when unu never did a follow Jesus. Dem time deh, unu did love di wicked sitten dem weh only did a mash up unu life. Unu learn how fi control unu spirit and unu mind fi think inna one new way. And unu learn fi live like one new somebody weh God mek all over again. God mek unu fi tan just like him, fi do weh right and weh good and clean as according to di truth. So den, unu fi stop tell lie. Mek all a wi talk di truth to wi one another. Cause di church come in like one body, and all a wi a part a it. If unu get vex bout something, nuh mek dat cause unu fi sin. And nuh mek di day done and unu still vex wid one another. Unu nuh fi gi di devil no chance neither. Nuh mek him mek unu sin. All who did a thief must stop thief. Weh dem fi do a work hard fi weh dem want. Dat way deh, dem wi have enough fi share wid people weh nuh have nothing. Unu fi stop chat dirty chat. Talk good sitten all di time. Dat way deh, di sitten dem weh unu seh wi build up di people dem weh need fi get build up. And anybody weh hear weh unu seh Wi know how God love dem, even though dem nuh deserve it. Nuh do nothing fi mek God Holy Spirit haffi bawl. A him live inna unu and put him special mark pon unu fi show seh unu belong to God and seh one day God a go free unu, cause a dat him save unu fa. Stop carry belly fi unu one anedda and vex up, vex up, and a get mad wid unu one anedda. Stop it. Stop cuss out and tear down unu one anedda. And unu nuh fi wicked to unu one anedda neither. Unu fi kind and good to one anedda. Unu nuh fi keep up one anedda inna unu heart. Same like how God pardon unu sake a wah Jesus Christ do, a same so unu fi pardon unu one anedda too. So den, since unu a God pickney and him love unu, unu fi try fi tan just like him. Love unu one anedda, just like how Christ Jesus love unu. Him gi up him life fi wi, like one sweet sacrifice weh dem bun pon altar gi God. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.